Buenos días. Ahora vamos a desarrollar el tema de la auscultación cardíaca desde un punto de vista práctico. O sea, les voy a dar los elementos básicos o los tips, digamos, de cómo es que tienen que enfrentar auscultatoriamente a sus pacientes para que lleguen a diagnósticos a través de la auscultación. Hemos acabado con la auscultación de ruidos normales, pasamos a los ruidos agregados. Todos los libros ponen 3 ruidos agregados en diástole y uno en sístole. El que ha hecho este gráfico en su libro ha puesto 2 incluso en sístole. Lo que quiero decirles es que estos clics sistólicos, este era el clic sistólico de eyección por estenosis sigmoidea aórtica, por ejemplo, y este es un clic tardío por un prolapso de válvula mitral. Estos clics me da la impresión de que son solo fonocardiograma, porque por si acaso toda esta semiología no es que algún cardiólogo antiguo se inspiró una noche al día siguiente la elaboró, no, pues no, esto ha sido producto de trabajo con fonocardiograma. Entonces, en el fonocardiograma pues se dibujaba estas rayas cuando había estenosis de alguna sigmoidea aórtico-pulmonar y cuando había prolapso de válvula mitral se dibujaba este clic. Entonces en el fono está bien, pero ¿qué pasa? En la práctica clínica, que con mi esteto yo vaya a oír estos clics, yo pienso que no se oyen. ¿Por qué? Porque yo he oído un montón de estenosis de válvula aórtica, he oído algunos prolapsos de válvula mitral y nunca he oído los clics. Por curiosidad he preguntado a mis colegas de especialidad y ninguno los ha oído. Entonces la conclusión es simple, estos son hallazgos de fonocardiograma. Si yo tuviera un libro escrito, definitivamente yo le digo al dibujante que no los dibuje, porque mi libro está enseñando semiología, no estoy enseñando fonocardiografía, semiología por fonocardiograma. Entonces, si no, la que les va a ser útil a ustedes frente al paciente con su estetoscopio, ¿no? Entonces, estos los dejamos ahí porque en realidad no los van a oír con el esteto, y los diastólicos sí se oyen. Todos los ruidos agregados que se oyen en la diástole sí se perciben y ayudan bastante a los diagnósticos. Entonces empecemos. Aquí tenemos uno de los ruidos agregados, que es el llamado chasquido de apertura. Este estaría generado por cuando una válvula mitral estenosada abre. Si fuera normal la válvula mitral, al abrir es silenciosa, pero cuando está estenosada genera un ruido llamado chasquido de apertura mitral. Como ven acá está cercano al segundo ruido y este chasquido se le oye emparejado al segundo ruido. Entonces, ¿cómo oímos? En vez de oír dum-da, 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 lo que vamos a oír en el chasquido de apertura mitral es dum-da-da, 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 dum-da-da. Y ya dijimos hace un momento que en la estenosis mitral el primer ruido, su intensidad estaba aumentado. Entonces lo que yo voy a oír es dum-da-da, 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 dum-da-da. O mi cerebro puede oírlo por momentos empezando por acá. ¿Cómo escucharía? Dadadum, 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 dadadum. O dum-da-da, dum-da-da, dum-da-da. ¿Dónde? En el foco mitral o punta, donde está la válvula mitral. Ahí escucho eso, ¿de acuerdo? Muy bien. Y esto que acabo de hacer, oír con mi boca, que es el primer ruido aumentado de intensidad y el chasquido de apertura mitral, esa es la forma más frecuente de diagnosticar estenosis mitral. Así es como la van a diagnosticar. Dum, dada, dum, dada, o dadadum, dadadum, dadadum. Listo. Pasemos al otro ruido agregado, este que está acá. Este es el tercer ruido, así se llama. Está ubicado donde en la segunda fase de la diástole, o sea, durante el IN rápido. Entonces, todos tenemos IN rápido, pero no todos tenemos tercer ruido. Entonces, hay varias hipótesis para tratar de explicarlo. Yo me quedo con dos de la mayoría de libros que son, para mí, las más certeras. El tercer ruido estaría dado por la vibración de las paredes ventriculares, dicen unos, y los otros dicen por la distensión brusca de las paredes ventriculares durante el IN rápido. ¿Sí? Entonces el tercer ruido será durante el IN rápido, pero tiene que ser un IN que esté provocando vibración o distensión brusca de las paredes ventriculares.
Entonces, el tercer ruido existe sin ritmo de galope y con ritmo de galope. Sin ritmo de galope, ¿cómo se escucha? Se le escucha emparejado al segundo ruido. O sea, lo van a oír dum da da, dum da da, dum da da, dum da da. Tendrían que ya estar pensando, suena igual que el chasquido de apertura, suena igual. ¿Cómo lo vamos a distinguir? La única forma de distinguir es percibiendo cómo está la intensidad del primer ruido. Si está aumentado, atribuyo que el da-da es chasquido de apertura. Si el primer ruido está de intensidad normal, debo sospechar que es un tercer ruido, sin ritmo de galope. Dum da-da, dum da-da, dum da-da. Cuando percibo un tercer ruido, sin ritmo de galope, lo que yo debo sospechar es que ese paciente tiene un ventrículo dilatado, y es por eso que sus paredes vibran durante el llene rápido. O bien es un ventrículo que aún no se ha dilatado, pero que está sometido a sobrecarga de volumen. Ese gran volumen que baja durante el llene rápido hacia el ventrículo desde la aurícula es lo que hace que vibren sus paredes, ¿sí? Entonces, cuando oigan dum da da, dum da da, dum da da, tercer ruido, sin ritmo de galope, piensen que el paciente tiene alguna patología que ha generado dilatación ventricular o sobrecarga ventricular o ambas. Primero la sobrecarga de volumen al ventrículo que ha terminado dilatando. ¿Sí? Ya está. Existe un tercer ruido sin ritmo de galope normal. ¿En quién se atribuye esto? Yo, con que se acuerden dos condiciones, suficiente. Ocurre en la Barbie o el Barbo. ¿Qué es eso? Es como pacientes que tienen la estructura corporal como la muñequita Barbie de las con que juegan las niñas, ¿no? Tiene que ser, o sea, la estructura del paciente, mujer o varón, es tan delgada que se asume que sus finas paredes ventriculares, que tendría, vibrarían pues, durante el llene rápido. Entonces eso es normal. Pero yo no voy a pensar en un fortachón de 30 años, fortachón, que sus finas paredes ventriculares están vibrando. No puede tener finas paredes ventriculares, tiene unas paredes ventriculares acorde a su estructura corporal externa. Entonces no puedo yo atribuirle a su estructura corporal un tercer ruido normal en él. En la Barbie o un barbo, o sea, un varón o mujer delgado, sí. ¿En qué otra persona puede vibrar y no es patológico? Por un hecho fisiológico, como se da en la gestación. La gestante tercer trimestre podría tener un tercer ruido normal. ¿Por qué? Porque la fisiología y la gestación establece de que el gasto cardíaco aumenta bastante. Producto de ese gran gasto cardíaco hay pues una bajada de volumen enorme que hace vibrar las paredes, aunque no estén delgadas en esa gestante. Muy bien, ojo, hago un paréntesis, yo evalúo un montón de gestantes para hacer riesgo quirúrgico para cesáreas, todas están en tercer trimestre, y de todas ellas, que son un montón que he evaluado y sigo evaluando, solo 2 veces he escuchado el tercer ruido sin ritmo de galope en ellas, ¿no? Y entonces no es que todas las gestantes tengan que tenerlo, ¿sí? Por si acaso. Pero si lo oyen, no van a pensar patología, tienen que pensar que es por que está gestando tercer trimestre. Entonces, el tercer ruido normal, el tercer ruido sin ritmo de galope normal, en la Barbie o gestante tercer trimestre. El tercer ruido sin ritmo de galope patológico, ventrículo dilatado o sobrecarga de volumen al ventrículo. El otro tercer ruido es el tercer ruido con ritmo de galope. Otros lo llaman ritmo de galope por tercer ruido. ¿Qué significa? Para empezar hay taquicardia, si no, no puede haber galope, porque el galope es el galopar de un caballito en el pecho del paciente, y para que un caballo galope está pues acelerado, entonces tiene que haber taquicardia. Entonces, el tercer ruido con ritmo de galope es un signo inequívoco de disfunción del ventrículo. En otras palabras, el paciente está atravesando un cuadro de insuficiencia cardíaca con disfunción ventricular. Por eso hay tercer ruido. Cuando se estudia el síndrome de insuficiencia cardíaca, uno de los signos para sospecharla es tercer ruido con ritmo de galope. ¿Sí? Entonces, ¿cómo se oye? Tacatac, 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 tacatac. Así se oye. Si ustedes oyen ese galope por tercer ruido, ya saben que es un signo de insuficiencia cardíaca y disfunción ventricular. ¿De acuerdo? Muy bien. ¿Dónde se oye el tercer ruido? En el ápex, porque es donde está el ventrículo, vibrando. Se oye mejor con la campana del estetoscopio.
pero igual se oye con el diafragma. Cuando hablamos de tercer ruido, así a secas, como igual va a ser para el cuarto ruido que ahorita hablamos, estamos hablando del tercer ruido del ventrículo izquierdo, porque también existe del derecho, pero es rarísimo. Y cuando existe el derecho, ustedes tendrían que explicitar tercer ruido derecho, así. Si no explicita nadie es porque estamos hablando implícitamente del izquierdo. El tercer ruido entonces se escucha en el ápex. El tercer ruido derecho se escucharía en el foco tricúspide. Muy bien. Pasemos al cuarto ruido. El cuarto ruido, antes. El tercer ruido se oye dum da da, dum da da, dum da da, dum da da, sin ritmo de galope. Alguien tendría que decir, suena igual que un desdoblamiento permanente fijo del segundo ruido. Correcto. Entonces, ¿cómo lo distingues con el del segundo ruido, desdoblamiento? Por el foco, porque el tercer ruido o solo se escucha en el ápex y no en la base, o se escucha bien en el ápex y menos intenso en la base. Mientras que el desdoblamiento permanente fijo del segundo ruido solo se escucha en la base y no en el ápex, o se escucha bastante bien en la base y poco en el ápex. Esa es la forma de distinguir esos dos, ¿de acuerdo? Seguimos. Cuarto ruido. El cuarto ruido, como ven, está en la parte final de la diástole. Este cuarto ruido tendría que estar dibujado acá. Pero estoy de acuerdo con el dibujante de este libro que lo ha puesto aquí. ¿Por qué? Porque cuando uno lo dibuja acá, tiendo a pensar que yo voy a oírlo al final. No. El cuarto ruido es lo primero que se oye. Nuestro cerebro lo primero que oye es el cuarto ruido cuando existe este. Por eso está bien dibujado acá antes del primer ruido con el cual hace pareja. El cuarto ruido está ubicado en la tercera fase de la diástole del ventrículo. ¿Qué ocurre en la tercera fase? La contracción auricular, el aporte del 20% alienado por contracción auricular. Entonces, el cuarto ruido cuando existe siempre es patológico. ¿Cómo se produciría? Me quedo con la explicación que dice que el cuarto ruido se genera por la contracción enérgica de la aurícula. ¿Y cuándo ocurre esto? Cuando la presión dentro del ventrículo está patológicamente aumentada. Entonces le ofrece resistencia cuando se contrae la aurícula a vaciar sangre al ventrículo. Entonces la aurícula para realmente aportar con su este vaciamiento de sangre hacia el ventrículo en diástole, se contrae con suma energía y se afirma que la sangre baja con suma violencia y choca en el ventrículo con la sangre que ya bajó durante el lleno rápido. Ese choque de flujos es lo que provoca el ruido, el cuarto ruido, ¿sí? Entonces el cuarto ruido está dado por la contracción enérgica de la aurícula, traduce y aumento de presión patológico dentro del ventrículo, y eso está generalmente producido por patologías que generan sobrecarga de presión. Acá el tercero era de volumen, este es sobrecarga de presión al ventrículo izquierdo. ¿Cuáles son las más frecuentes? Estenosis severa de válvula aórtica, hipertensión arterial sistémica severa. Entonces, si yo oigo un cuarto ruido en el paciente, yo primero que tengo que pensar es si este paciente debe tener una estenosis importante de la válvula aórtica o debe ser un hipertenso arterial sistémico severo. ¿Listo? Muy bien. ¿Y cómo se oye? Emparejado al primero. O sea, en vez de oír dum-da, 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 lo que van a oír es dum-dum-da, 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 dum-dum-da. Mientras que el tercero era dum-dada, dum-dada, dum-dada. Y el chasquido de apertura mitral era dum dada, dum dada, dum dada, dum dada. El tercero, dum dada, dum dada. El cuarto, dum dum da, dum dum da, dum dum da. ¿Dónde se oye el cuarto ruido? En el ápex, porque ahí está ocurriendo ese choque violento de volúmenes. Ahí está el ventrículo izquierdo. Se oye en el ápex, se oye mejor igual que el tercero con la campana estetoscopio. ¿Existe cuarto ruido derecho? Sí, rarísimo. Si quiero atribuirle que es derecho, tendría que no lo oiría en el ápex, lo estaría oyendo en el foco tricúspide. ¿Listo? Muy bien, entonces con eso acabamos de terminar el tema de los ruidos agregados que ustedes tienen que buscar cuando auscultan al paciente. Bien, entonces hemos auscultado ruidos normales, hemos buscado agregados, ahora buscamos soplos. El flujo normal es un flujo laminar sin turbulencias, silencioso, no genera ningún ruido, ningún soplo.
Cuando ocurren turbulencias por una serie de factores se generan los soplos, son los que vamos a revisar.